Yoo, Ablade kɛ odɛŋ kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ. Kɛ okwɛ wɔ part one nɛɛ with wɔ nuumo, mi lɛ matsɛ lɛ professor when it comes to issues in English, English alata. Aha. Kɛ okwɛ, esa waa diɛŋtsɛ, kɛ nibii amɛgbalamɔ. Ni part one nɛɛ, etsɔɔ emli tso jogbaŋŋ, kɛ agbɛnɛ hewalɛ kɛ hegbɛ ni eyɔɔ, nɔ ni akɛwo emli, kɛ he ni ekwɛɔ in terms of jurisdiction. Egbala fɛɛ mli kɛ agbɛnɛ hu Teshie. I mean, egbala nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ okwɛ part one nɛɛ, obaana gbɔmɔ ni ji lɛ. Hewɔ wɔbaabote part two lɛ mli. Part two lɛ, wɔbaa touch English alata, the founders, the names, tamɔ Wotsɛ Kojo, Nii Kofi Akrashi, akɛ agbɛnɛ wɔba Adanse fioo, ona Winneba fioo, because kɛ okwɛ English lɛ, amɛ hu amɛtamɔ Gamɛi nɔŋŋ. Once upon a time, we were all immigrants. Mɔ ko kwraa bɛ ni ekɛ shikpɔŋ ba. Tayaa kɛ bɔ ni abɔ wɔhiɛ kɛjɛ he ni wɔjɛ. Mi nɛkɛ ni mitee Ile Ife, miyana fioo, Gamɛi fioo yɛ jɛi, ona, obaana nii lɛ. Shi agbɛnɛ ni ababa hi shi lɛ, akɛ gbɔ ni, gbɔ he ni ayeɔ nii yɛ. Gbɔ eŋmɛ yɛ kplɛkplɛ. Shi eleee nɔ ko, shi until ni gbɔ baana he ko ni ebaahi lɛ, belɛ lɛ hu emli wa, aloo enitsumɔ esa maŋbii ahiɛ, then ana he ko ni ehiɔ. Wɔbaabote mli, English alata. Te eba lɛ tɛŋŋ ni finally, ŋmɛnɛ wɔyɛ he ko ni atsɛɔ lɛ akɛ shi English alata. Ni ehɔ Ga musu mli. Ehɔ Ga musu mli ee. Ni amɛyɛ more than 90 villages. Hey! English from the 16th century. Te eba lɛ tɛŋŋ? Tsɛ Ataa, miiba odɛŋ manye. Manye aba wɔ ni ansama. Ni mitsɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Otu, te oyɔɔ tɛŋŋ? Nyɔŋmɔ duromɔ. Ohe esa waa ee. Kulɛ, nakai kulɛ, oha wɔ o education background fioo, obaana wɔtsɛ Kwame Nkrumah be mli ni wɔye independence nɛɛ. Yoo, bɛ tamɔ bɔ ni mibinuu Nii Ansabo wie lɛ, afɔ mi yɛ Mamprobi, Korle Gonno. Mitee school yɛ Mamprobi, Korle Gonno. Ni atsɔse mi yɛ Mamprobi, Korle Gonno. Wow. Nɔ fɛɛ nɔ, minyɛ sɛɛ. Teshie diɛŋtsɛ, miwɔko jɛi midaaŋ. Bianɛ mina afi 63 years. Wow. Teshie miwɔko jɛi midaaŋ, mitsɛ sɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ English. Mitee school yɛ Korle Gonno. Atsɛɔ lɛ Cambridge Preparatory School. Nakai be mli kɛ mɔ ko bi tee Cambridge, Radiant Way, New Era. Nɛkɛ schools nɛɛ fɛɛ yɛ Korle Gonno. Shi mi lɛ mitee Cambridge. Mijɛ shishi yɛ Radiant Way. Ni mibagbe naa yɛ Cambridge. Kɛ jɛmɛ, miba proceed kɛtee Nungua Secondary School. Okay. Jɛmɛ migbe school naa yɛ. Ni migbe school, secondary school naa nɔŋŋ, mipapa, kɛ ona blema site plan, mipapa ni fɔ mi, atsɛɔ lɛ Reginald Moses Quaye Osekrɛ, RMK Osekrɛ. Ekɛ blɔfomɛi tsu nii, survey department lɛ ji head. Okay. Dani Colonel I.K. Acheampong, lɛ ji head of state, 1972 thereabout. Yeah. Ni mipapa ni fɔ mi ni head survey department lɛ, ni a move lɛ from survey department to State Housing Corporation. Or State Housing Corporation, he became chief surveyor the whole Ghana. RMK Osekrɛ, my biological father, mipapa diɛŋtsɛ ni fɔ mi. Lɛ kɛ Ŋleshi Adwo Klebe shishi, nakai efɔ mi. Hewɔ mipapa, kɛ ona site plan ko ni a-sign ni aŋma RMK Osekrɛ, license number 98, mitsɛ ni fɔ mi. Akosombo Harbour. Akosombo Dam, sorry. Lɛ kɛ blɔfomɛi ni akɛ build, RMK Osekrɛ. Legon University, mipapa RMK Osekrɛ. Tema Motorway, RMK Osekrɛ. Dansoman from Asɔre Dan kɛyagbe last stop, lɛ fɛɛ survey fɛɛ RMK Osekrɛ. Teshie Nungua Estates, RMK Osekrɛ. Kanda Estates, RMK Osekrɛ. North Kaneshie Estates, Kaneshie fɛɛ Reginald Moses Quaye Osekrɛ, mipapa. Hewɔ ni migbe Nungua Secondary School naa, mikɛɛ no way. I've done the name. Bo ji binuu onukpa. Miyɛ nyɛmimɛi yei sɔŋŋ seven. Mi pɛ ji binuu ni fɔ. Ekɛɛ kwɛ binuu, binuu ko ya. Okɔ ya binuu university. Dabi, I've made the name. Come and take over. Kɛ mpa, nakai bei amli lɛ, kɛ otsɛ wie lɛ, lɛ ni etsɛ ya university. Etee Adisadel College. Ni egbe nɔ ni epapa kɛɛ bo obaafee surveyor. Ebo etsɛ toi, hewɔ kɛ mi hu mibo lɛ toi. Mɛni ko otaoɔ, otee good preparatory school, otee good secondary school. Come and take over my job. Ni mibo lɛ toi. Lɛ diɛŋtsɛ tsɔse mi, ehamɔ naa bi ji mi. Lɛ diɛŋtsɛ tsɔse mi, tsɔɔ mi nitsumɔ jogbaŋŋ. Ghana nɛɛ eko bɛ ni ekɛ mi yako. Kumasi Bibrini Junction, the whole Ghana, Mobil filling stations. Ni bianɛ tɔɔ ni atsɔɔ lɛ Total lɛ. Ayi, lɛ efee survey fɛɛ kɛ lɛ. Aya. He ni anyɛɛɛ apo diɛŋtsɛ, government kɛ wɛ diɛŋtsɛ ya. Eko atsɛɔ jɛi Nogokpo, Nogokpo, Nogokpo in the Volta Region. Yeah. Ni conflict, ni ata composite plan. Ni afã RMK Sɛkrɛ, licensed surveyor. Ni eyatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, he ko ni ayaaa. Mipapa, ekɛɛ mi, wɔtee, wɔtsu nii kɛnyiɛ. Dani e-hand over, ni ebagbele company. Company gbɛi ji Registech Enterprise, Consultants in Land Surveying and Estate Management. Ni efee mi manager. Ni mi agbɛnɛ eda, ni eshi nitsumɔ fɛɛ eha mi. Mi first he ni mitsu nii yɛ ji, he ni atsɛɔ jɛi Sooton. Mi miyɛ bush. Miji surveyor ni mitamɔ shia Sempe bii ni mitsu nii. Kɛjɛ jɛmɛ ni akɛ mi ba Sakaman yɛ wɔbiɛ nɛɛ nɔ. Ni Saka. The same Sempe. Mi hu mibatsu nii as my surveyor. Mi third place ji Weija. Ni mi Sempe bii lɛ, amɛkɛɛ amɛshikpɔŋ ji Weija. Hewɔ miji surveyor, Kɔkɔjɔ. Miji surveyor ni tsu lɛ jɛmɛ fɛɛ kɛjɛ Kɔkɔjɔ number 1, number 2, number 3. Kɛ otsɛ migbɛi, mi ji mɔ ni nyiɛ Sempe bii asɛɛ. Mitsu nii aha Sempe bii lɛ, Kpakpo Amako, Sempe Mankralo. Miji surveyor. Kɛ obi, abaakɛɛ otsɛ migbɛi, mɔ ko kwraa bɛ ni le mi. Dani sɛɛ mli lɛ, asumɔɔ ni mitsuɔ nii fɛɛ diɛŋtsɛ, mile akɛ asumɔɔ Ŋleshi shikpɔŋ mitsuɔ nii aha Sempe bii lɛ. Shi as a surveyor, kɛji a-employ bo lɛ, esa ni otsu. Bianɛ Ŋleshi, through Weija, amɛbakɔ amɛnii. Kɛjɛ jɛmɛ matsu nii aha Aplaku. Matsu nii aha Bortianor. Surveying. Dani Oblempɔŋ diɛŋtsɛ, ni ji Oblempɔŋ paramount chief lɛ, lɛ diɛŋtsɛ appoint mi. He ni wɔtsɛɔ jɛi West Hill Mall, Donko naa. Jɛmɛ fɛɛ, ekɛ Wunde, kɛ Nii Ayikwei, ni Nii Ayikwei tee. Jeee Nii Ayikwei mɔ ni awo lɛ bianɛ. Nii Ayikwei the fifth. Eshia yɛ Russia. Mɛi lɛ ji secretary to the paramount stool. Okay. Nɔ ni bianɛ tɔɔ nɛɛ akɛwo Nii Akwei Bonsu lɛ. No mli Nii Ayikwei lɛ ji secretary, mi ji surveyor for the paramount stool. Hewɔ, school ni mitee lɛ, no mitsɔɔ bo lɛ. Okay. Agbɛnɛ he ni mitsu nii yɛ hu, bianɛ, mipapa ni e company ni egbele lɛ, bɛ mi ji mɔ ni mihiɛ mli kɛta be ni 2004, minyɛ sɛɛ yɛ plane nɔ, abawo mi jaasetsɛ. Hewɔ kɛ awo bo maŋtsɛ pɛ, onyɛŋ oyanyiɛ jɔɔ mli dɔŋŋ. Bɛ esa ni o-delegate. Shi luckily lɛ, ni mipapa tsɔɔ mi nitsumɔ, mi hu mi-train mɛi tamɔ seven yɛ mishishi. Hewɔ be ni awoɔ mi maŋtsɛ, mihiɛ mɛi ni amɛmiitsu nii yɔɔ momo. Mi diɛŋtsɛ miyɛ nɔ fɛɛ nɔ, mamɔ mishia kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Jeee ni miwo mihe nɔ. Shi dani abawo mi maŋtsɛ, miyɛ nɔ fɛɛ nɔ momo. Dani ato mi plane nɔ, jaasetsɛ. Hewɔ bɛ ni ansa ba, kɛ okɛɛ mitsɔɔ bo school fee, school ni ta gbɛ ni mitsu nii kɛ fɛɛ fata yɛ mu. Yoo, Albaliko Odei, wɔkɛ wɔtsɛ Nii Ayinsa Sasraku the third. Sometimes, ehi kpakpa akɛ shi, kɛji wɔyɛ plama nɔ ni taflatsɛ, wɔna hegbɛ ni wɔkɛ onukpai yɛ plama jia nɔ, esa akɛ bɔ ni esa wɔkɛ wɔ aha lɛ ni wɔtsɔɔ bulɛ, ejaakɛ shi ebɛ easy ni wɔba nɛɛ, ebɛ easy akɛ shi wɔbaanyɛ koni obote eshia mli folo, dabi. Hewɔ nakai nɔŋŋ kɛ wɔyɛ plama jia nɔ hu lɛ, wɔkɛ woo kɛ bulɛ hu aha tsɛmɛi, esa wɔkɛ amɛ wieɔ kɛkɛ yɛ heshibaa mli. Nɛɛ lɛ, nɛɛ mɔ ni sa woo lɛ, akɛwo eha lɛ. Tsɛ Ataa, miiha bo ayekoo kɛ nitsumɔ kpakpa ni otsu kɛha Ga. Eshɛ, eshɛ, eshɛ pɛpɛɛpɛ. Okay. Bɛ agbɛnɛ wɔbaabote founders. Ejaakɛ shi owiemɔ mli tsɔɔ akɛ shi bɛ ole nibii mli jogbaŋŋ kɛ eba English. Ni wɔtsɛ oblampɔŋ nyɛŋ ko ni taflatsɛ, ekɛ mɔ ko kɛkɛ abafata sɛi he ni efee surveyor kɛkɛ, dabi, wɔtsɛ Nyɔŋmɔ aha lɛ hejɔlɛ, ejwɛŋmɔ mli kɔ waa diɛŋtsɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaabi bo ni otswa wɔ toi ŋmɛ kɛji eba English Alata founders. Mɛi enyiɛ obaanyɛ koni oha wɔ amɛyinɔ saji shao. Wɔtsɛ Kojo Nii Kofi Akrashi kɛ mɛi krokomɛi shao ni agbɛnɛ wɔkɛna nɔ pɔtɛɛ wɔna agbɛnɛ okɛ oyi shã afɔle kɛha sɛi wulu lɛ. Yoo, mibinuu Nii Asaŋ, shidaa ji onɔ. Manyɛ mawie fioo, English sane lɛ, mileee fɛɛ shi fioo ni mibakane ni oblampɔŋ Nii Kojo Ababio de nɛɛ kwete. Lajɔ ni etsɛ wo midaa, kɛ nɔ ni mibana yɛ woji amli, kɛ judgments ni mibakane kɛ nibii fɛɛ, dani aba, ŋmɛnɛ abawo sɛi nɔ in the year 2011 lɛ. Wɔle akɛ ni mile, ni mikane akɛ mitsɔ hiɛ miwie gbɛ nɔ ni tsɔ ni abawo English sɛi nɔ. Akɛ wɔ gbɔi ji wɔ, wɔtsuɔ gboli, wɔtaa kpakai mli, wɔtsuɔ jura kɛ nibii. Tsɔɔ akɛ bɛ mɔ ko ni bato, mɔ egbɛi ji Wɔtsɛ Kojo in the 16th century sɛɛ amli ni ebato Ngleshie. Namɔ kɛ Wɔtsɛ Kojo ba? Wɔtsɛ Kojo lɛ, ekɛ blɔfomɛi ba. Ni aba ni abatsu nii, abama James Fort. Enyiɛ blɔfomɛi asɛɛ kɛjɛ Nigeria kɛtsɔ Prampram. Ni aba settle yɛ Ngleshie. Ena aba settle, atsɛɔ jɛmɛ Soko. Yɛ kɛ okwɛ lighthouse ni ma shi lɛ, ejɔɔ mli. Jɔɔ mli, lighthouse lɛ sɛɛ nɔŋŋ. Jɛmɛ ji he ni abato, Wɔtsɛ Kojo lɛ, ebato. Jɛi ji Soko lɛ. Ni ekɛ blɔfomɛi tsu nii. Nɔtsɛmɛi, mitsɔ hiɛ miwie. Shishi kulɛ amɛji Sempe bii lɛ. Ni mɛi maŋtsɛ atsɛɔ lɛ Moe. At the time ni Wɔtsɛ Kojo kɛ blɔfomɛi ba, maŋtsɛ Moe, Sempe maŋtsɛ. Shi akɛni amɛna gbɛ ni amɛya school lɛ hewɔ, amɛna akɛ oo, nɛkɛ owula nɛɛ ni ji Wɔtsɛ Kojo nɛɛ, ni ekɛ blɔfomɛi nɛɛ ebatsu nii nɛɛ, wɔbaanyɛ ni wɔ use lɛ, wɔ Sempe bii lɛ, koni efee intermediary between amɛ Gamɛi, shikpɔŋtsɛmɛi, kɛ blɔfomɛi ni ji Sir James. Wɔ Sempe bii lɛ, amɛ diɛŋtsɛ, amɛkɛ hewalɛ ha Wɔtsɛ Kojo, koni edamɔ mli eha amɛ kɛ blɔfomɛi akɛ blɔfo lɛ ni ayɔɔ amɛnuuu. Wɔ Wɔtsɛ Kojo lɛ, ebamɔ mli, ni ebaye otsiamɛ between blɔfomɛi kɛ maŋbii lɛ, ni ji Sempe kɛ Akumaje. Emli nitsumɔ mli nitsumɔ ni ebala akɛ bɛ esa ni amɛna akɛ Wɔtsɛ Kojo lɛ etsu nii amɛ saŋŋ, bɛ esa ni ajɔɔ lɛ. Hewɔ Gamɛi efee ekome. Ehi waa ni eyɔɔ, amɛna akɛ shikpɔŋ hu lɛ akɔlɔ. Akwamu kɛ Fante bii lɛ akɔ Ga shikpɔŋ ni Ga maŋtsɛmɛi, amɛbɛ hewalɛ tsɔ, amɛtaoɔ mɔ ko ni ewa. Hewɔ amɛna nɔ ko yɛ nɛkɛ Wɔtsɛ Kojo nɛɛ mli. Hewɔ ebala akɛ bɛ esa ni amɛha lɛ gbɛnaa. Hewɔ bɛ gbɛnaa ni abaha lɛ ji bɛ esa ni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Hewɔ Ga maŋtsɛ, Okaikoi kɛ mɛi ni ji Teiko Tsulumɛi kɛ nii, the first. Wɔtsɛ Kojo lɛ, amɛ diɛŋtsɛ ni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Ga nɔtsɛmɛi, amɛwo Wɔtsɛ Kojo lɛ maŋtsɛ. Lɛ gbɔ ni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Ni amɛwo lɛ maŋtsɛ, atu nɔ fɛɛ nɔ kɛwo Wɔtsɛ Kojo dɛŋ. Ni aha lɛ sɛi, sɛi atsɛɔ sɛi Breku Dɛntɛ. Sɛi ni Wɔtsɛ Kojo ta nɔ Breku Dɛntɛ. Dani sɛi mli amɛbafee nɛkɛ Unity Stool lɛ. After sɛi, kɛ otee Ŋleshi bianɛ sɛi tsu mli lɛ, sɛi enyɔ ni yɔɔ jɛmɛ ekome lɛ, ni ji nɔ ni wɔtsɛ Kojo kɛye maŋtsɛ, no ŋtsɔ nyɛŋtsɛ Breku Dɛntɛ. Then ni abafee unity stool lɛ between Sempe, Akumaje kɛ Alata, ni amɛfo sɛi, sɛi ni afo atsɛɔ sɛi Ashifla. Then abafo sɛi, mɔ ni fo sɛi, mɔ ejɛ Otublohum, atsɛɔ lɛ Otoblafo, ejɛ Otublohum. Otoblafo lɛ ji mɔ ni ba. Ni efo sɛi, ni ekwɛ sɛi kɛɛ sɛi nɛɛ hewalɛ ko bɛ mli. Hewalɛ bɛ sɛi mli. Ei, te abaafee tɛŋŋ? Ni ebala akɛ bɛ Sempe maŋtsɛ mɔ lɛ, ebi. Ni amɔ gbekɛ nɛɛ, ekɛɛ esa ni ana gbɔmɔ la. Otoblafo kɛɛ esa ni ana gbɔmɔ la akɛwo sɛi mli. Wɔ Sempe maŋtsɛ bi mɔ lɛ, ebi, amɔ gbekɛ ni afo sɛi, ni akɛ hewalɛ wo sɛi mli. Wɔ nakai unity stool lɛ, ni Otoblafo bafo eha wɔtsɛ Kojo lɛ, kɛ Sempe, kɛ Akumaje lɛ, nakai trinity stool lɛ, atsɛɔ lɛ Ashifla. Sɛi yɛ sɛi tsu mli bianɛ. Sɛi mli ni nɛkɛ union nɛɛ ba break lɛ, ni Sempe kɛɛ efeee dɔŋŋ, yɛ shika jaa mli. Sempe kɛɛ efeee dɔŋŋ, Akpaŋaje hu kɛɛ efeee dɔŋŋ. Fɛɛ mɛi kɛ amɛhiɛ kpa amɛnɔ akɛ sɛi ni amɛfo amɛha wɔtsɛ Kojo lɛ, sɛi eyɛ jɛmɛ. As I'm talking to you now, that trinity stool lɛ, ni ji Ashifla sɛi, eyɛ Ŋleshi sɛi tsu mli. Okay. Wɔbala akɛ ni amɛshi lɛ, bɛ esa ni ana mɛi ni akɛ amɛ replace amɛ. Wɔna, ana Nii Sampa Kojo. Kɛ Atunkwa, Saki Ansa. Kɛ Akunta Kojo, kɛ Nii Appiah. Ni, because Sempe eshi, Akumaje hu eshi. Wɔbɛ sɛi tsu mli lɛ, sɛi, bɛ esa ni ana nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni akɛ amɛ awo jɛmɛ. No ji nɔ ni kɛ Nii Sampa Kojo ba, kɛ Saki Ansa, kɛ Akunta Kojo, kɛ Nii Appiah. Amɛfɛɛ amɛyɛ nitsumɔ ni amɛtsuɔ. Amɛyɔɔ sɛi tsu mli bianɛ. After the separation of the unity stool lɛ, ni wɔna nɛkɛ mɛi ejwɛ nɛɛ ba sɛi tsu mli. Wɔ, wɔtsɛ Kojo lɛ, ebatswa ta. Ebatswa ta waa eha Ga, eha Ga. Ni ebakpɔ̃, kɛ okwɛ, shikpɔŋ ji ni wɔtsɛ Kojo kpɔ̃ ji the western side of Accra. Kɛ okwɛ Ga Mashi lɛ, eastern side lɛ, Ŋleshibii bɛ shikpɔŋ yɛ jɛmɛ. Shikpɔŋ fɛɛ jɛ kɛjɛ Korle Gonno, kɛbagbe Langba, kɛbagbe Nsobri. Over 99 villages fɛɛ yɛ western side of Accra. Wɔkɛ Fantemɛi jɔɔ husu. Ni sɛi nɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛta amɛkɔ 48 villages. Wɔye sane lɛ aahu kɛtee appeal court. Bianɛ wɔye kunim. Ahe nɛkɛ 48 villages nɛɛ, Ŋleshi sɛi back. Wɔbɛ, wɔtsɛ Kojo lɛ bato Ŋleshi. Ni ebato Ŋleshi lɛ, yoo ni wɔtsɛ Kojo kɛhi shi lɛ, ejɛ Ajumaku. Yoo lɛ ni eba ni ekɛ wɔtsɛ Kojo bahi shi lɛ, ekɛ bi ba. Nɔ ni wɔ Gamɛi wɔkɛɔ akɛ baanuma, baanuma. Yoo ni wɔtsɛ Kojo kɛhi shi lɛ, shikome ko lɛ, yoo lɛ jɛ Ajumaku Dorampɔŋ. Ni eba, eyɛ biyoomo. Ni ekɛ wɔtsɛ Kojo bahi shi. Gbekɛ nɛɛ, ama sa mata shi fioo. Ebɔ mɔdɛŋ, ta ni wɔtsɛ Kojo tswa fɛɛ, nɛkɛ bi nɛɛ ni yoo lɛ ni jɛ Ajumaku lɛ, ehiɛ kpɛ gbɛ nɔ fioo. Awo ntoi nɔ akɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ nɛkɛ yoo nɛɛ ni wɔtsɛ Kojo hi shi nɛɛ ji Kɔkɔi. Lɛ ji mɔ ni ekɛ wɔtsɛ Kojo hi shi. Ni eba ekɛ bi ba, nɛkɛ bi nɛɛ, lɛ ji mɔ ni ebawa wɔtsɛ Kojo ni akɛtswa ta maji babaoo. Ni ebaje Ŋleshi shi lɛ, wɔtsɛ Kojo lɛ, nɛkɛ bi nɛɛ ni ji baanuma nɛɛ, lɛ ji mɔ ni edamɔ shi ni ewo etsɛ ni akɛna villages babaoo nɛɛ. Wɔtsɛ Kojo ni etsɔ esɛɛ, ebi nɛɛ, ni awo lɛ maŋtsɛ kɛta sɛi nɔ. Ni aha lɛ gbɛi Nii Kofi Akrashi. Wɔ kɛ okwɛ chief list lɛ mli lɛ, Ŋleshi maŋtsɛ ni ji wɔtsɛ Kojo lɛ, he is the founder of the ruling dynasty. Ni etsɔ esɛɛ, mɔ ni baye ni ji Ŋleshi maŋtsɛ the second ji ebi lɛ. Mi lɛ, baanuma po kɛ fɛɛ sumɔ maŋtsɛ tsɔ, ŋkɛɔ akɛ ebi, Nii Kofi Akrashi, lɛ baye Ŋleshi maŋtsɛ ni ji the second. Mɛi baye. Agya Kwao ebaye. Ahuma Kojo ebaye. Odame Kojo ebaye. Kojo Ababio ebaye. Armah Kofi Egu, Bediako. Mɛi, amɛtamɔ, kɛkɛ yɛ tamɔ seven. Shi makai bo nɔ ko fioo, Nii Ansama. Kofi Akrashi lɛ, efɔ. Wɔtsɛ Kojo lɛ, misumɔɔ mawie esane tsɔ. Shi misumɔɔ mawie Kofi Akrashi. Kofi Akrashi lɛ, efɔ. Ekɛ yoo fɔ yɛ shia ni ejɛ, ni ji Ajumako Duruapɔŋ. Dani ekɛ yoo ko hu fɔ yɛ Adanse. Ekɛ yei enyɔ fɔ. Mɔ kome jɛ Ajumako, ni mɔ kome hu jɛ Adanse. Wɔkɛ wɔkɛɛ wɔna kɛ aŋma Ajumako Duruapɔŋ, ekɛɛ akɛ Kofi Akrashi We. Kɛ aba Adanse lɛ, ekɛɛ akɛ Maŋtsɛ We. Wɔbaabi oyi akɛ Adanse Maŋtsɛ We, Maŋtsɛ We namɛi ni? Ajumako Duruapɔŋ, Kofi Akrashi We, Kofi Akrashi We namɛi ni? Bɛ akɛɛ bo akɛ, bɛ yei enyɔ ni ekɛfɔ, mɔ kome jɛ Ajumako Duruapɔŋ, mɔ kome hu jɛ Adanse. Wɔkɛɛ akɛ Maŋtsɛ We lɛ, nɛkɛ yei enyɔ nɛɛ amɛbii ji mɛi ni yeɔ Ŋleshi Maŋtsɛ. Yei enyɔ nɛɛ abii ni Kofi Akrashi fɔ, amɛshwiei ji be ni nɔ ni mile lɛ amɛyeɔ Ŋleshi Maŋtsɛ. Wɔ kɛ obaawo kɛjɛ Ajumako We, bɛ esa ni ejɛ nɛkɛ yoo nɛɛ mli. Kɛ obaawo kɛjɛ Adanse We, bɛ esa ni ejɛ nɛkɛ yoo nɛɛ, yei enyɔ ni Kofi Akrashi kɛshi, esa ni ejɛ amɛmli. No hewɔ wɔyɔɔ two ruling houses lɛ. Ona, Kofi Akrashi lɛ, ekɛ yei, mi repeat eko, ekɛ yei enyɔ fɔ. Mɔ kome jɛ Ajumako Duruapɔŋ, mɔ kome jɛ Adanse. Ni amɛyeɔ Ŋleshi Maŋtsɛ. Wɔ mɛi ni yɛ fɛɛ, nɛkɛ two ruling houses nɛɛ, kɛjɛ biɛ, ekɛtee biɛ. Amɛwɔfase ji Tolon. Tolon ji amɛwɔfase. Ekɛ enɛ mli jɛ Plɛnɔ, kɛ Afiyenaa, kɛ Adedentaŋ, kɛ Kweku Matsoshi, wɔfata he. Akutsei etɛ, two ruling houses kɛ amɛwɔfase lɛ, ekɛ wɔ wɔshiɔ nɔ, ekɛfee Ŋleshi akutsei kpawo. Wɔbɛ kɛ obi mi, the founder of the ruling dynasty, Wɔtsɛ Kojo, lɛ ji founder. Ni ebi lɛ Kofi Akrashi lɛ ba take over. Ni mɛi nyiɛ sɛɛ, mɛi sɛɛ, nyɔɔŋtsɛ. Ahɔn kɛbagbe Oblempɔŋ ni etee nɛɛ, ni bianɛ etɔ wɔ kɛ Ŋleshi Maŋtsɛ hewomɔ. Shi yɛ Tsɛ Ofe lɛ naa, wɔkɛ wɔnane baama shi. Koni yɛ anɔkwale mli lɛ, mɔ ni ji Ŋleshi Maŋtsɛ, mitsɔ mihiɛ miwie akɛ kusum lɛ egbo. No onyɛɛɛ otsake the structures lɛ, the two ruling houses, Oblempɔŋ ni yaa nɛɛ, wɔfu lɛ, mifata he eko. Ni akɛto lɛ. Wɔle akɛ eye kɛjɛ Ajumako Duruapɔŋ. Wɔbɛ tɛŋŋ ni eshɛ Adanse Maŋtsɛ We. Wɔ Adanse bii lɛ, kɛ nyɛbo mi toi lɛ, nyɛkwɛa, koni nyɛfea the needful, koni wɔna wɔ Ŋleshi Maŋtsɛ, bɔ ni afee koni Ŋleshi akɔ emama kpakpa ni ebu. Yoo, Abadekɛ Odekɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ, kɛ okwɛ wɔtsɛ, e-touch areas komɛi in terms of the founders, minu Wɔtsɛ Kojo gbɛi, ni minu Wɔtsɛ Nii Kofi Akrashi, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, nuumo lɛ naagbee egbala mli tɔkpaa ni no mli ajɔ ni akɛwoɔ maŋtsɛ between Adanse kɛ Ajumako. Shi mabi wɔtsɛ technical question fioo, in terms of sɛi ni ewie lɛ, because egbala mli ni etsɔɔ akɛ shi bianɛ sɛi enyɔ ji nɔ ni yɔɔ sɛi nitsumɔ mli. Jeee akɛ shi wɔmiikpa amɛ mama shi kɛha nikasemɔ hewɔ. Ale nɔ yɛ jeŋ, ekolɛ ni nibii komɛi yɛ, ebaasumɔ akɛ shi ebaagbala mli fioo ni ekɛtsɔɔ wɔ. Yɛ omligbamɔ okɛɛ akɛ shi Wɔtsɛ Kojo sɛi ni ekɛbaye yɛ sɛi mli lɛ, shinumɔ eyaba yɛ shika gbɛfaŋ. Wɔbɛ asafo ko ni ji Ashifra. Ofainɛ, Ashifra nɛɛ kɛjɛ no sɛɛ ani mɔ ko eta nɔ kɛye maŋtsɛ, aloo kpashi ŋmɛnɛ atako nɔ dɔŋŋ ofainɛ? Kɛjɛ be ni Wɔtsɛ Kojo sɛɛ, mitsɔ hiɛ miwie bianɛ akɛ mɛi baye. Mitsɛ Ajakwa, mitsɛ Bediako, mitsɛ Ahuma Kojo, mitsɛ Odame Kojo, mitsɛ, amɛtamɔ seven. Mitsɛ fɛɛ wolo yɛ jɛmɛ. Naagbee mɔ ni ye nɛɛ ji wɔtsɛ Oblempɔŋ Nii Kojo Ababio. No lɛ, wɔkɛ lɛ fɛɛ tsu nii lɛ, dani etee shi wɔ. Wɔtamɔ nɔ ni obiɔ mi lɛ, be mli lɛ amɛbata nɔ. Ni sɛi fɛɛ yɛ tsu lɛ mli. Sɛi krokroji hu yɛ tsu lɛ mli. Shi enyɔ nɛɛ ji oti ni manyɛ mawie, ni ji hewalɛ ni wɔtsɛ Kojo lɛ ekɛbata shi. That's the founder. Sɛi krokomɛi ni yɔɔ jɛmɛ, hewalɛ bɛ mli tsɔtumɔ, nɔ ni Trinity stool lɛ, ni ji Ashifla kɛ Breku Dɛntɛ. They are the two main stools ni wɔtsɛ Kojo lɛ ekɛbaye maŋtsɛ. Shi lɛ sɛɛ, mɛi baye tamɔ nɔ ni tsɔ ni wie, mɔ ni tee nyɛsɛɛ nɛɛ 2017 ji Oblempɔŋ Nii Kojo Ababio. Okay. Because nɔ hewɔ ni mi bɛ ko wɔna kɛ mɔ ko ta kafla, Breku Dɛntɛ nɔ, egbɛi ni akɛha lɛ kɛ mɔ ko ta Ashifla nɔ lɛ hu, gbɛi nakai, no hewɔ ni mibi bo nakai ofainɛ yɛ heshibaa mli. No ji gbɛi ni mitsɛ aha bo lɛ. Ona. Apart from Nii Kofi Akrashi lɛ, wɔyɛ Ajakwa. Ajakwa lɛ, mɛi enyɔ sɔŋŋ baye lɛ. Ona, Ajakwa klɛŋklɛŋ bawo. Dani Ajakwa ni ji nyɔŋ nɛɛ, dani Ama Tsutsu Egu. Dani Odame Kojo, Ahuma Kojo, Bedi, Kwaku, nɔ ko nɔ ko Bediako. Kwaku Bediako. Kɛ Kojo Ababio. Ni ji Kojo Ababio amɛtamɔ etɛ sɔŋŋ. Number 2, number 3, number 4, ona amɛtamɔ etɛ sɔŋŋ. Dani mɔ ni tee nɛɛ. Ona, amɛ fɛɛ amɛbawo. Woji ajɔɔ shi. Kɛ okwɛ wɔtsɛ Nii Ayi ni egba nibii mli with founders, no lɛ, for now, wɔbaamɔ mli nakai dani. Because wɔbaa tender woji komɛi ni nyɛna bɔ ni wɔtsɛ Kojo, nitsumɔ komɛi ni baatsu kɛ ewɔ nibii. Shi dani wɔbaaŋmɔ yɛ, ani wɔyɛ stool council? Nuumo da. Hey. Nii Ansama. Tsata. Sane ni obi mi nɛɛ. Nii Ansama, sane ni obi mi nɛkɛ sane nɛɛ. Okay. Oba, wɔbaafo wɔhe, wɔba. Bo lɛ, hold on. Wɔmiiba.